Ils 8 da mars votain nus tranter auter davart l'iniziativa dal pievel Il daner contant è libertad. Questa votaziun è ina votaziun speziala. Ensemen cun l'iniziativa votain nus davart ina cuntraproposta directa. Tge vul quai atgnamain dir? E tge ston ins resguardar cun emplenir il cedel da votar? Sch'ina iniziativa reussescha, pon il Cussegl federal ed il parlament reagir sin quella cun ina cuntraproposta directa. Quai vul dir, il Cussegl federal ed il parlament refusan bain l'iniziativa, els èn dentant da l'avis che las finamiras da questa iniziativa sajan da princip correctas. Perquai fan els in'autra proposta per adattar la constituziun, in'uschenumnada cuntraproposta directa. Davart questa cuntraproposta votain nus il medem mument sco l'iniziativa. Perquai vesa il cedel da votar ora in pau auter che uschigliò. Sisum stat la dumonda da votaziun davart l'iniziativa. Questa dumonda po vegnir respundida cun gea u cun na, tut tenor sch'ins è per u cunter l'iniziativa. Giusut stat la dumonda davart la cuntraproposta directa. Er qua pon ins scriver si gea u na, independentamain da quai ch'ins ha votà en connex cun l'iniziativa. Ins po pia ubain esser per l'iniziativa e la cuntraproposta directa u mo per l'iniziativa u mo per la cuntraproposta directa ubain refusar l'iniziativa e la cuntraproposta directa. Fitg bleras pussaivladads. In resultat pudess esser che las votantas ed ils votants acceptan tuts dus projects, pia l'iniziativa e la cuntraproposta directa. Perquai datti sin il cedel da votar ina terza dumonda, la dumonda decisiva. Cun la dumonda decisiva concluda il pievel, sche l'iniziativa u la cuntraproposta directa entra en vigur en quest cass. Ins dat giu sia vusch cun far ina crusch en il champ per l'iniziativa u per la cuntraproposta directa. Impurtant èsi da far ina crusch mo tar in champ. La dumonda decisiva dastgan ins respunder en mintga cass. Pia per exempel er, sch'ins respunda las emprimas duas dumondas cun na u sch'ins las lascha vidas. Tut cler? Ulteriuras informaziuns davart la votaziun davart l'iniziativa per il daner contant e davart las autras votaziuns dals 8 da mars datti sin l'app Vote Info u sin www.admin.ch.